Арчылы Алатыгар эмиле туомай Арчалы Алатыгар Арқағыттан Тегілләх Айыхан аймақтарын Ағалары буолбут Көхсүттэн тэһииннээх Көнөрөккөн улуустарын Ийэлэри буолбут Иэгэйэр икки атахтаах Иннинэн сирэйдээх Саха саарын тойон аҕалаах Сабыйа баай хотун ийэлээх Күүстээх-уохтаах күөнэх оҕо чараттаах Күн дьирибинэ бухатыыр убайдаах Тураҕас дьоруоттаах Туналҕаннаах юрдаах Туйаарыма куо барахсан ыа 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 Үстээҕиттэн үлэспит үөкэм биирим оҕото Алталааҕыттан аламмыт хаалар түүрүм оҕотун Ньыгы-ньыгы ньыгыйахпын ньыкырдыырым оҕотун Сымаанньыга сырайыттан сырдыктаахай ньууруттан сыллаахтыыр этэ диэммин Сыал дьиэбитэр сырдаахтаан көстөр сыаналаах сылаас иннигэр сытан сыламныам этэ диэммин Көһүтэригэр көхсүк ыраабыта буолуо диэммин кэтэһэригэр кэтэҕэ көһүйбүтэ буолуо диэммин кэбэлийэн кэбэлийэн кэллим эбээт ха-ха-ха-ха Үөһэ дойду хоту үскүүлээх үтүө киһи кытыгырас бараччай кытаахтаан бардаҕына эккирэтэ бэтэрит этим тириим Эймин ийэ диэммин эрдэнииргэ дылы гыммытым аны куоттарбытым буолуо абам сүтүмэбит түөт сүллэр этим көлөлө абысааллар чаҕылхан кымньыылаах орой куурай орулуос дохсун аҕалаах уордаах оҕо улуу киһи бухатыыр бэрдэ буурун охсун обургу уорбатан курдук диэмин уруттуурга дылы гыммытым аны уоран барбыта буолуо алдьархайым эбитин Оҕуруу хотуурунан баппатах, идэмэрдээх иһэй бииһин уугар илэ чискэннэн баппатах, улуутуйар улуу тойун аҕалаах, уораан хотун куохтуйа ийэлээх, уоссадаҕа моҕой аттаах, уол оҕо дьунаас бэрди уот уһуна тоҥ куурай курдук, халтын үччү харбатан хаарга иһииргэ хаампатар курдук. Түргээтэтэр хит курдук киэбин күлэр балай үстүн да эти, аны бэриппитэ буолуоҕа айтаан эбит. Ыгыйдаах үйэ үөскээбит өлүксөккөтүөх төрдүгэр уйаламмыт ыһаа харбыыр үс күлүк тимир тигистэ иликкэ мэрэйдээх үөһэттэн өттүбүнэн үрүҥ чыычаах көтүтэр туола аайаҕын Алдьархайдаах аҕа салбаныгы ха-ха-ха аҕата буолбут алын хара аат оҕойдоох абакка мэрэйдээх алын өттүбүнэн сур күүдэҕэ сурбуттара туолаайаҕын Күүстээх уоттаах Күөнү көҕөччөр аттаах күн дьүрүмүнэ бухатыыр ириҥэ тоҥотон иринньэ оҕо сурахтааҕа ама кинини баҕас анныбар уктаан эбит Туналҕаннаах ньуурдаах туйаарымы куобарахсыны биэрдэллэр дылыаҕым биэрбэтэллэр дылыаҕым диэн үөһүн тастырын үөрбүтү буолан алдьаммыт чабычах курдук ассарытта сытыйан олордо. Ону истэн баран орто дойду оҕото күүстээх уохтаах күөнэ көҕөччөр аттаах күн дьүрүмүнэ бухатыыр туоҕа хараабатар урдурҕаччы санаалаах Оо киһи барахсан оруйун хаана оонньоон сүүрүн хаана сүүрэлээн сүүрүн саҕанаҕа атыыр оҕус курдук түптэнчи таттаран түҥнэри көрөн куугуну түстэ буксай өлүннэ. Киирэр хаана киирэр киир мас курдук кэдэччи таттарда кэтэҕэ чонойдо саммын байаатыгын диэри сабылыйа үүнэн түспүт дууданалаах аҕа кулун кудуругун курдук өрө эриллэн тахсан төбөтүн оройугар төттөрү таара охсулунна сиэрэ уотуна сирдиргэччи ыһыахтанна Хараҕыттан сирэйиттэн хата туотухан ардырҕаата, өһөхтөөх дьүһүннэннэ, өлөрсөр санааланна. Табык охсубут курдук тарбахтарын тыаһа лачыгыраата, иэмэх курдук эриллибит иҥиирдэрин тыаһа лыҥкынаата. Көмүс аалыытын курдук көҕөрүс гына түстэ, алтан аалыытын курдук адьырыс гына түстэ, тимир аалыытын курдук кэбитис гына түстэ. Кыыс дьахтар кыламаннаах хааһа кытталдьыйан көстөр. Кыһыл субай отохтоох кыырыктаах үүтүн өлөрсүөм этэ диэн Өрө тутан уолан киһи уостаах киһи тутталдьан көстөр. Тураҕа суой хаан утахтаах уһун сула турбут атаһын уксара тайахтанан, буор хайа курдук буксаччы үрдэн буолан хаалан, ньиһир-ньиһир үктэнэн, ньибир-ньибир тэбинэн. Абааһы уолугар адьарай ааттааҕар, хоҥсоордоох хонтоон хара муннугар хохуоска биэрэн, сырайын хараҕын сыралдьыта-сыралдьыта, мэй сирэйигэр силлээтэ, хараҕар хаахтаата, үөннээх тылланан үөҕэн эбиттэ. Дьэ, күн сирин бухатыыра күн дьирибинэ уонна абааһы уола уот уһутаагы көрүстүлэр. Билигин күн дьирибинэ абааһы уолугар харда этиэтэр, дьонтон охсуһаллар.